Muy buenas a todos. En este video hablaremos sobre la naturaleza de la virtud ética y las acciones voluntarias e involuntarias, expuestas por Aristóteles en sus libros segundo y tercero de la Ética Nicomaquea. Y es que, para empezar, la naturaleza de la virtud ética. Según Aristóteles, desde su Ética Nicomaquea, se dice que la virtud ética se alcanza mediante la propia práctica de la virtud, es decir, un hecho que se tiene que ser practicado para poder ser logrado, siendo esto entonces una paradoja. Pero también podemos definir que la virtud ética es un modo de ser de la recta acción, o sea, que es un modo de ser del ser humano en hacer realizaciones justas o acciones que van con rectitud. Es decir, una forma de ser donde lo correcto es la acción viable. Pero existen entonces dos tipos de virtudes para la ética: la deonética y la ética. Pero la deonética se sabe que se origina y crece en la enseñanza, por lo cual se necesita la experiencia y el tiempo para lograr ejecutarla. Es decir, que el ser humano aprende de lo que se le va enseñando durante su vida y con esto él va creando su propia ética o su propia virtud ética. Por lo cual para eso necesita la experiencia de haber ejecutado esta virtud y un tiempo prudencial para poder estar ejecutando esta cotidianamente, para poder lograrla entonces ejecutar de una manera adecuada. Mientras que la ética se desarrolla por la costumbre o hábito, es decir, como su significado en griego. Es decir, que en sí, en ética, la ética, como sabemos, viene de la palabra ethos, que significa costumbre, por lo cual nos está dando a entender que la naturaleza de la virtud nace en la costumbre o en el hábito. Ejecutar diariamente una acción se creará una virtud. Por lo cual podemos analizar que ninguna de sus virtudes, ya sea deonética o ética, nace de la naturaleza del ser humano, es decir, no viene de nosotros ya naturalmente, como el fuego va hacia arriba, que es natural, o una piedra que se lanza al aire, que va a caer al suelo nuevamente, que es su naturaleza. Todo lo que pesa tiene que caer. Dado que ninguna de las cosas en sí viene de la naturaleza, por lo cual se modifica por la costumbre. Por tanto, como nosotros queramos que el fuego vaya hacia abajo, este siempre irá hacia arriba, a menos que ejerzamos nosotros una gran fuerza que haga que esto cambie, pero una vez esta fuerza se deje de ejecutar, el fuego regresará a su forma normal. Por lo cual se define que las virtudes no se producen por la naturaleza ni por la contranaturaleza, es decir, no nace intuitivamente del ser humano y tampoco se va a hacer a la fuerza de la. Un ejemplo es el de la piedra lanzada al aire. Por más que se lance, ella nunca irá en la dirección al cielo, es decir, esta nunca irá hacia directo al espacio, pues ella está naturalizada a siempre caer, es decir, por más fuerte que la lancemos, esta siempre vendrá hacia abajo. Por lo cual toda virtud ética coincide con el hábito o la costumbre de una determinada acción. Según Aristóteles, destacaba que la ejecución de las virtudes se debe realizar en base a la moderación, es decir, el punto medio entre los dos límites de la virtud, es decir, la recta acción. Aristóteles decía que para nosotros lograr ejecutar una virtud de la manera adecuada, tenemos que buscar el punto medio de esta,
entre sus dos excesos. Un ejemplo sería la valentía, en donde uno es el miedo, uno de sus excesos es el miedo, y el otro es la imprudencia. Entonces, el término medio entre ellos era la valentía, y con eso se creaba una virtud. Un ejemplo, como les comentaba entonces, de virtud es entonces la valentía, donde sus dos límites, como les comentaba, el exceso son la cobardía y la temeridad, por lo cual la virtud se vincula con los placeres y los valores que tiene el ser humano. Por lo que basta nada más hacer acciones justas y moderadas para lograr la virtud, pues esto debe ir acompañado de la conciencia del ser humano. ¿De qué sirve que nosotros ejecutemos la acción de la valentía si no hacemos el hábito de la conciencia para analizar si lo que estamos haciendo es el bien o es el mal para nosotros y para los demás? Entonces se considera que la virtud se define según los tres géneros del alma, que son la pasión, que son nuestras acciones de gusto, nuestros sentimientos, la felicidad, la ira, el enojo, la tristeza. La facultad es nuestras facultades para nosotros sonreír. Nosotros tenemos facultad para realizar la tristeza, para sentirnos tristes, para sentirnos molestos, enojados. Y el hábito que conocemos que es la ejecución habitual de una acción, es decir, un hábito es alguna acción que nosotros ejecutamos cada cierto tiempo, constantemente. Entonces, Aristóteles también comentaba que la existencia de las virtudes que no son términos medios o no poseen, es decir, hay virtudes en las cuales no existe dos excesos. Un ejemplo de esto es la justicia. O eres justo o eres injusto. No hay términos medios entre ellos. Entonces, no es fácil estar en un término medio, pero sí es más fácil irte a los extremos de las virtudes. Según Aristóteles comentaba que estar en medio, es decir, la moderación, es un camino muy, pero muy largo. Que no es más fácil irnos en un camino de sus dos extremos. No es más fácil ser cobardes o ser temerarios. Pero para ser valientes tenemos que ser un camino más largo. Por eso las virtudes se basan en las acciones habituales y de costumbre. Por lo cual se define que la virtud es entonces las acciones que realiza el ser humano basada en la rectitud, la justicia y la conciencia, ya sea por hábito o la costumbre de éste. Pero, entonces, ¿qué son las acciones? Aristóteles decía que las acciones se dividían en dos: las acciones voluntarias y las acciones involuntarias. Entonces, Aristóteles decía que las acciones involuntarias son realizadas por fuerza o ignorancia, ejercidas obligadamente, esas que producen dolor. Es decir, un ser humano, cuando es obligado a hacer una acción que él no quiere realizar, éste se asocia con el sentimiento del dolor, porque por más que él no quiera hacerla, ejecutará esa acción, y al ejecutarla él no se sentirá placentero con esta. Entonces, define también que las acciones voluntarias son realizadas a la fuerza o ignorancia, que son ejercidas conscientemente y que producen placer. Es decir, la diferencia con las involuntarias es que nosotros como ser humano estamos conscientes de lo que hará dicha acción, es decir, que traerá y nos produce placer. Una acción voluntaria son aquellas que producen placer de ser ejecutadas. Es decir, si nosotros regalamos una flor a una persona, nosotros nos sentiremos
placentero de haberse realizado esa acción. Y ahí nace la diferencia entre voluntarias e involuntarias. Por lo tanto, se diferencia entonces por el medio de elección, es decir, dependiendo que nosotros hagamos la elección, así se va a definir, la cual se define como la deliberación o el razonamiento para la ejecución de una acción. Pero a su vez también se comenta que las acciones voluntarias no siempre son buenas, aunque sean elegidas y deliberadas, es decir, hay que haber un proceso de razonamiento para decidir si se hacía o no esta acción. Esta no siempre nos llevará al bien, pues nosotros podemos sentirnos placenteros al realizar esa acción, pero nuestro placer no va a ser igual al fruto de nuestra acción con acuerdo a los demás. Es decir, yo puedo hacer una acción buena para mí, pero para los demás es mala. Entonces, la voluntad es la acción que tiene como objeto un fin, por lo que esta nos puede llevar a una virtud o a un vicio. Por conclusión, llegamos entonces a definir que la virtud ética es un modo de ser de la acción justa, que permite al hombre a tomar decisiones sabias y conscientes, que le permitan ejecutar acciones justas ante ciertas situaciones. Además de que estas virtudes no son realmente naturales, sino más bien hábitos o costumbres, y que no toda acción, ya sea voluntaria o involuntaria, que tomemos como justa para nosotros, será realmente buena o mala para todos los demás, sino más bien depende desde la perspectiva que se observe esta acción. Como les comentaba, una acción puede ser buena para nosotros y para los demás puede ser una acción muy mala. Y hasta aquí llegamos con este video. Esperamos que haya sido de su agrado. Nos vemos a la próxima.